Уӕдӕ афтӕ, чысыл раздӕр нӕ программӕйы уырыссаг хайы куыд фехъуыстат ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕй куыд зонут, афтӕмӕй Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ сӕхгӕдтой туристтӕн. Цӕмӕн ахӕм хъӕппӕрис расидт нӕ республикӕйы культурӕйы министрад? Дӕргъӕвсы музейон комплексы хай иннӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ дӕр ахӕрдзысты ӕви нӕ? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фӕрстытӕ мах ратдзыстӕм нӕ студийы уазӕгмӕ. Йемӕ аныхас кӕндзӕн нӕ телеканалы информацион службӕйы шеф-редактор Хъулаты Юрий, ныхасы бар сымахӕн, Юра, цы уӕм ис ахсджиагӕй? Ныртӕккӕ фехъусдзынӕ Феликс цырд фӕлӕуу. Уый изӕр хорз. Ӕцӕгӕйдӕр абон раст ӕрвдзӕфы хабарау фӕцис Дӕргъӕвсы музейон комплекстӕм адӕмӕй бафӕсфӕд кодтой, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг. Цас раст у, стӕй цӕмӕн бахъуыд ахӕм къахдзӕф нӕ республикӕйы культурӕйы министрады? Мах ӕм цасфӕнды куы фӕрахъуыды-бахъуыды кӕнӕм, уӕддӕр хабӕрттӕ хуыздӕр чи зоны, уымӕ байхъусын ахадгӕдӕр уыдзӕн. Уыцы хӕс сӕххӕст кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны национ музейы ахуырадон секретарь Отарты Зӕлинӕйы ӕмӕ йӕ иугӕр бахуыдтам, уӕд ын ныхасы бар дӕр дӕттӕм. Зӕлинӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕры хорзӕх уӕд мӕ Ирыстон адӕмы рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг, Зӕлинӕ. Уыцы хабар махӕн дӕр уыди тынг. Фӕлӕ гыццыл ӕз ма мӕ фарст иу хатт сфӕлхат кӕнон. Цӕмӕн бахъуыдис ахӕм къахдзӕф нӕ культурӕйы министрады, цӕмӕй адӕмӕй рӕхгӕной Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ? Хъыгагӕн, бахъуыдис, уымӕн ӕмӕ ныфсӕнттӕ дӕр ис. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ туристтӕй бирӕтӕ сӕхи нӕуӕг ӕвдисынц уыцы ран. Ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕмӕн та уый у тынг сакралон бынат, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Рагӕй-ӕрӕгмӕ ирон адӕм сӕ уӕлмӕрдмӕ уӕлдай цӕстӕнгас дардтой. Уымӕн ӕмӕ йын тынг ӕууӕндыдысты мӕрдты бӕстӕйы хабӕрттыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хъахъхъӕдтой, уыимӕ сӕ бынӕттӕ дӕр нӕ ивтой, сӕ уӕлмӕрд кӕм и, уырдыгӕй. Ӕз зӕгъын, Къостайы музейы бирӕ фӕкуыстон, ӕмӕ ӕдзухдӕр Къостамӕ ссарын дзуӕппытӕ бирӕ фарстатӕн. Ӕмӕ Къоста афтӕ зӕгъы, афтӕ мӕнӕ йӕ фыд Леуан Лабӕмӕ куы лыгъди, уӕд, дам, бирӕтӕ разы нӕ кодтой ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, мӕ куыд ныууадзой сӕ уӕлмӕрдтӕ. Йе рдӕргъӕвсы запас чи у, уыдон дӕр уӕлмӕрдтӕ сты. Зӕххыл сты ӕмӕ цы? Ахъуыды ма йӕ кӕнӕм, ахуыргӕндтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй уыцы, уыцы запасӕн йӕ рахӕцӕн уыди цыппӕрдӕсӕм ӕнусы. Мах та абон цӕрӕм дыууын фыццӕгӕм ӕнусы, ӕмӕ куыд хорз хъахъхъӕд сты, уымӕ ма бакӕсут. Уый хуымӕтӕджы нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Иуӕй арӕзт сты раст, Акӕсут-ма, цъуппыл арӕзт сты, ӕмӕ сыл къӕвдайы митӕй куы цӕуа, уӕддӕр сӕ дымгӕ уайтагъд ахус кӕны. Ӕмӕ абоны онг уый тыххӕй лӕууынц. Стӕй хъӕддых хӕрзарӕзт сты. Уый, фӕлӕ уымӕй ахсджиагдӕр уыдис уый, ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнгӕ кӕй кодтой. Йе рмахмӕ ахӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм цыдӕр уӕлдай домӕнтӕ ис, ӕмӕ турист истӕмӕй фӕтӕрса, ахӕмӕй дзы ницы и. Дӕхи уӕздан дар. бӕгънӕгӕй ма цу уырдӕм, ома гомдысӕй. Зӕлинӕ, афтӕ загътай, зӕгъгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ стынг сты уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уый ныртӕккӕ федтам, фӕлӕ йӕ куыд зонӕм, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, бирӕ хӕттыты дзы уыдис ахӕм ӕнӕуаг митӕ, зӕгъӕм, цы ном сыл и, уыцы ном сыл сӕвӕрӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныронг цӕуыннӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кодтам, йе цы сыхгӕнӕм, йе цы бацӕуыны фадӕттӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм, Уыдис ахӕм мадзӕлттӕ ӕви ныртӕккӕ мӕнӕ цы цы рхъуыды кодтам ӕмӕ сӕ сӕхгӕнӕм, зӕгъгӕ, уый фыццаг хатт у? Ӕртӕккӕ интернет фӕзындис ӕмӕ сӕ уырдӕм ӕнӕуаг митӕ кӕнынц, уый сын фаг нӕу, фӕлӕ ма сӕ интернеты дӕр ӕвдисынц. Ӕмӕ сӕ мах дӕр, чи зоны, махӕй дӕр цыдӕртӕ аирвӕзы. Уымӕн ӕмӕ, Юрӕ, йӕ раст куы зӕгъон, уӕд Дӕргъӕвсы рагӕй кусы Саситы Ислам. Ӕмӕ йыл ер абон онг цыппарссӕдзмӕ фондзмӕ цыппарссӕдз азы цӕуы. Мӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ бон уыйбӕрц нал у, ӕмӕ национ музейы разамынд ахӕм уынаффӕ рахаста, ӕмӕ нӕ кусджытӕ радыгай цӕуынц уырдӕм кусынмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фаг не стӕм. Фылдӕр хъуамӕ уӕм. Радыгай уый куыд арӕх? Къордгай. Дыууӕйӕ ацӕуынц, райсомӕй аласынц уырдӕм нӕ кусджыты, национ музейы кусджытӕ. Мӕнӕ график скодтам, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Ма цӕуынц сӕ та иннӕтӕ. Ӕхсӕв дзы ничи баззайы? Ӕхсӕв нӕ зайынц. Ӕхсӕв уый гӕнӕн нӕй. Чи зоны, ма уый хуыздӕр уаид, ӕхсӕв дӕр дзы куы заиккой, уӕд. Ӕмӕ ӕхсӕв уӕлмӕрдмӕ чи уӕнды, ахӕм адӕм дӕр нӕм разындзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, фӕлӕ нӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ бӕлвырдӕй мӕнӕ ничи, зӕгъгӕ. Ис ахӕмтӕ дӕр уӕндонтӕ. Зӕлинӕ, иугӕр бынӕттон цӕрджыты кой кӕнӕм, уӕд никуы сӕм ӕрхатыдыстут ӕххуысмӕ, кӕд мыййаг уыдонмӕ дӕр фӕсидын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл цы историон хорздзинад сын баззад, уый хъахъхъӕной? Гъер дын раст куы зӕгъон, уӕд цӕрджытӕ дӕр уыйбӕрц бирӕ нал и, Дӕргъӕвсы дӕр. Стӕй дзы ацӕргӕ адӕм и, ӕмӕ дзы афтӕ кӕмӕ бадзура адӕймаг, никуы ахъуыды кодтам уыцы фарстайыл, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгдӕр, ну мӕнӕй афтӕ бынтон ӕргом зӕгъон ӕмӕ тынг ӕнаккаг митӕ кӕнынц, афтӕ дзы нӕма и, фӕлӕ уымӕ хъуамӕ ма руадзӕм. Уымӕ хъуамӕ ма рхӕццӕ уа. Уымӕ хъуамӕ ма рхӕццӕ уа, ӕмӕ уый тыххӕй систам ацы хъуыддаг афтӕ бӕрзонд. Хорз бынӕттон цӕрджыты кой скодтам, фӕлӕ барадхъахъхъӕнджытӕ та уыдонмӕ никуы фӕсидтыстут? Барадхъахъхъӕнджытӕм нӕ хауы уыцы объект хауы махмӕ. Уый ӕмбарын, фӕлӕ дзы иугӕр фыдракӕндтӕ цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ та уый фыдракӕнд у, ӕцӕгдӕр цы стджытӕ дзы бахатыр мын кӕн, уыдон федде, зӕгъгӕ, уырдыгӕй уымӕй ӕвирхъаудӕр цаумӕ Фылдӕр, фылдӕр боныгон цӕуынц уыцы хабӕрттӕ. Ӕхсӕв дзы никуы ма ничи никуы фехъуыстон, раст дын куы зӕгъон, уӕд фылдӕр боныгон. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уӕлдайдӕр та сӕрды тынг бирӕ цӕуы адӕм уырдӕм. Иу къорд иннӕ къорды фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕй бирӕтӕ, бирӕгӕйттӕй. Ӕмӕ йе наукон кусӕг дӕр алкӕй фӕдыл, алкӕй къух куыд ӕрцахсдзынӕ. Кӕмдӕр дзы цыдӕр аирвӕзы, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй дзы бирӕтӕ ахӕм ис, ӕмӕ сӕ экскурси нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ сӕ фӕнды сӕхи фенын. Мӕ сӕ фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг цӕуы, кӕсы сӕм, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр цыдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раст уынаффӕ рахаста нӕ министр дӕр, сывӕрын дзы хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, камерӕтӕ. Стӕй мӕнӕ кӕмӕн ӕрыхгӕдтой, мӕн кӕдӕй рӕстӕй ӕмбарын, уӕд ӕрмӕстдӕр иугай чи цӕуы, уырдӕм уыдоныл цӕуы ныхас. Уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, бар нал уыдзӕнис иугӕйттӕ бацӕуын, къорд къордгӕйттӕ. Мӕ зӕгъӕм, уыцы иунӕг адӕймаг дард бӕсты сӕрмагондӕй Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ фенынмӕ куы рцӕуа, уӕд та? Ну, гӕнӕн нал ис, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уазӕг сбуц кӕндзыстӕм, ауадздзыстӕм ӕй, йемӕ ацӕудзӕни кусӕг ӕмӕ йын фенын кӕндзӕн. Зӕлинӕ, иу чысыл ма нӕ ныхас фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм историон цыртдзӕвӕнтӕ ма нӕм ис, ӕмӕ мӕнӕ Дӕргъӕвсы хуызӕн ӕвӕгӕсӕг чи у, иу чысыл ӕмӕ хъахъхъӕнинаг нын чи у, ахӕмтӕ? Ер ӕз национ музейы минӕвар дӕн, ӕмӕ национ музейы ахӕм цыртдзӕвӕн дӕр нӕй. Зӕгъӕм, ахӕм ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм. Фӕлӕ республикӕйы куы нӕй... кӕмӕн уыдонӕн, уыдоны кой дӕр кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ уӕгъдӕй бацу ӕмӕ дзы исты зиан ӕрхӕсс, уый дӕр хорз нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ ма нӕм ис ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ, зӕгъӕм, зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ, ахӕмтӕ. Ирыстоны куыннӕ ис ахӕмтӕ. Се ппӕты ис нӕм комитет по охране памятников, ӕмӕ уыдонмӕ та уыдон кӕсынц. Ӕмӕ уӕддӕр сӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Мадам дзы куыд кӕсы, тӕккӕ хуыздӕр дзы, мӕнӕ абон куы райсӕм нӕ историон цыртдзӕвӕнтӕй, уӕд дзы зӕрдӕ къаддӕр кӕм ӕхсайы, уыдон цавӕртӕ сты? Ердын бӕлвырддӕр ӕвӕццӕгӕн уыдон памятникты комитеты чи кусы, уыдон зӕгъдзысты. Ермӕнӕн узалы часовня. Уымӕ тынг зӕрдӕхсайдта ӕмӕ Хуыцауӕй разы ӕртӕккӕ йыл тынг бӕстон кусынц. О, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ аразынц ӕмӕ бирӕ азты ма фӕлӕудзӕни, зӕгъӕм. Уый дӕр уыди ахӕм бынаты, о, ахӕм уавӕры. Зӕлинӕ, нӕ ныхас ма иучысыл фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм ӕмӕ куыд загътай, афтӕмӕй Къостайы куыст тынг бирӕ фӕкодтай, стӕй цӕмӕй нӕ генион хъӕбулы ном рох ма уа. Ӕмӕ Къостайӕн цы бынтӕ баззад историон цыртдзӕвӕнты номыл Нары, уыдон ахӕм зӕрдӕхсайнаг уавӕр не сты, миййаг? Юрӕ, Къоста Нарӕй куы рацыдис, уӕд ыл цыди 11 азы, йӕ фыд куы ралыгъди, уӕд. Ӕмӕ стӕй уӕд уже куы слӕг и, уӕд, уӕд, дзы, уӕд ацыди Нармӕ. Мӕ Къостайы хӕдзарӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницуал баззадис. Фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕккӕ уым бынӕй чи этнографион хайады, уыдон иуылдӕр сты бӕлвырд, ӕцӕг дзаумӕттӕ. Ӕмӕ уыдон мах хъахъхъӕнӕм, нӕ бон цас у, уый. Фӕлӕ уӕддӕр музеймӕ дӕр фылдӕр цӕстӕнгас хъӕуы, хцайы фӕрӕзтӕй дӕр хъуаг ӕййафӕм, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ экспозици ногӕй аразын хъӕуы. Дыккаг уӕладзыг ӕмӕ ӕртыккаг уӕладзыджы йӕ абон онг экспозици кӕронмӕ конд нӕма у, хъыгагӕн. Мӕнӕ йыл тынг бацархайын хъӕуы. Фӕлӕ нӕуи Къостайӕн цы бынтӕ баззади, ӕцӕгдзинадӕй Къостайы номимӕ цы баст и, дзаумайӕ, уыдон цӕстыгагуйау хъахъхъӕнӕм. Бирӕ дӕр не сты, хъыгагӕн. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, турист кӕм вӕййы, уыцы бынатӕй йӕ йемӕ фӕфӕнды цавӕрдӕр зӕрдылдарӕн лӕвар рахӕссын. Ахӕм цаутӕй хызтыстут, зӕгъӕм? Хызтыстӕм, никуы нӕ ницы фесӕфти, Хуыцауӕй разы. Емӕ Хуыцауӕй разы. Цы боны къӕсӕрыл лӕууӕм, уый зоныс, ӕвӕццӕгӕн, 160 азы Къостайы райгуырды боныл. Ӕмӕ нӕм тынг бирӕ уазджытӕ ӕрцӕудзӕни, ӕнӕмӕнг. Куыд дӕм кӕсы, Куы сӕ бафӕнда Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ бабӕрӕг кӕнын, уӕд сын уыцы фадат уыдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ ардыгӕй уӕдмӕ, фӕззӕгмӕ ацы фарста лыггонд ӕрцӕудзӕнис. Сывӕрдзысты камерӕтӕ, Чи зоны ма нӕм ӕндӕр исты фӕрӕзтӕй дӕр фӕкӕсой, ӕмӕ мах дӕр фылдӕрӕй цӕудзыстӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, транспорт дӕр нӕй музеймӕ. Куыд ӕмбӕлы ахӕм транспорт? Цӕмӕй ӕнӕзивӕг дыууӕрдӕм кусджыты ласой, ласа машинӕ ахӕм. Зӕлинӕ, нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ды куыд музейы кусӕг, куыд ирон адӕймаг, афтӕ фӕсидай нӕ адӕммӕ, цӕмӕй цы историон цыртдзӕвӕнтӕн стӕм абон ӕвдисӕн, уыдон рӕстӕджы арфы ма аныгъуылой ӕмӕ сӕ ма фесафӕм. Табуафси дӕ бон у комкоммӕ республикӕйы цӕрджытӕм ӕрхатын. Зынаргъ Ирыстоны адӕм, зӕрдиагӕй уӕм еу цы курдиат мӕм ис, ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны ма баззади цыртдзӕвӕнтӕ, мӕсыг уа, зӕппаз уа, мӕнӕ Дӕргъӕвсы некрополы хуызӕн, цыфӕнды дӕр, зӕрдиагӕй сӕ хъахъхъӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕдонтӕн куы ницы ныууадзӕм, уӕд нӕ культурӕ сӕфтмӕ цӕуы. Мӕ махӕн хъуамӕ нӕ культурӕ ма фесӕфа, махӕн у тынг хъӕздыг культурӕ. Ӕппӕт, ӕппӕт дуне дӕр мах культурӕ ахуыр кӕнынц стыр цымыдисагӕй ӕмӕ йӕ хъуамӕ мах бахъахъхъӕнӕм. Стыр бузныг дын, Зӕлинӕ, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай ӕмӕ хъуыддаг дӕ руаджы бӕстонӕй кӕй раиртӕстам, уый тыххӕй. Ӕз та ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Нӕ студийы уазӕг уыдис Отарты Зӕлинӕ, республикӕйы национ музейы ахуырадон секретарь. Феликс, мах цы зӕгъинаг уыдыстӕм, уыдон иууылдӕр загътам, зонын ӕй, дӕуӕ ма цыдӕр ахсджиаг хабӕрттӕ ис, мӕн цӕмӕ басусӕг кӕ, табуафси. Бузныг, Юра, бузныг. Мах нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм ӕнӕмӕнг. Беслӕны хойраджы комбинат кусын райдыдта 1962 азы. Уӕдӕй абонмӕ комбинаты фӕллойгӕнджытӕ зӕрдиагӕй архайынц канд нӕ республикӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр хӕрзад халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ ифтонг кӕныныл. Сӕ продукци сын агурынц нӕ бӕстӕйы алы къуымты. Ныр та уал комбинаты зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц джитритӕ. Сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой не сфӕлдыстадон къордӕн дӕр. Цӕхджынтӕгӕнгӕ сӕ баййӕфта Хуасдзауты Алинӕ. Халсартӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ ацы куыстуаты хорз арӕхсынц. Джитритӕ уал фыццаджыдӕр ныккӕнынц сӕрмагонд ваннӕйы. Уым хъуамӕ уазал доны 8-10 сахаты баззайой, афтӕмӕй, дам, цӕхджынӕй къӕрццытӕ хуыздӕр кӕндзысты. Уӕдӕ сӕ ад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Уый фӕстӕ сӕ хӕрзӕхсад ныккӕнынц. Дарддӕр халсартӕ сӕ фӕндаг ракӕнынц иртасӕн стъолмӕ. Ам джитъритӕ сӕ асмӕ гӕсгӕ ахицӕнтӕ кӕнынц. Аст сантиметрӕй стырдӕр чи вӕййы, уыдон аиуварс кӕнынц. Афтӕмӕй банкӕтӕм сӕ фӕндаг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы. Кусджытӕ сӕ уым ӕфснайынц. Махмӕ куы ӕрбахауынц джитъритӕ, уӕд сӕ ӕвӕрын райдайӕм банкӕты. Зын куыст нӕу. Архайӕм, цӕмӕй сӕ мидӕг рӕсугъд бадой. Хъуамӕ банкӕ чи байгом кӕна, уымӕн бӕрцуаты ддаг бакаст йӕ цӕсты ахада. Бонмӕ нын бирӕ бантысы. Нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй нӕ продукци хӕрзхъӕд уа. Нӕ цехы кусджытӕ ууыл зӕрдиагӕй архайынц. Банкӕты джитъритӕ ӕвӕрын куы райдайынц, уый агъоммӕ уал сыл тӕвд дон ӕркалынц, семӕ ма сын сӕвӕрынц алыхуызон хӕцӕнтӕ. Цӕмӕй халсартӕ хӕрзад уой ӕмӕ уый къухы куыд хъуамӕ бафта, уый бӕлвырдӕй зоны Дзампаты Беллӕ. Ӕвӕрӕм дзы нуры, хонхора, сырзы, душисты ӕмӕ гвоздика ӕмӕ лавровый лист. Цӕмӕй джитъритӕ хӕрзад уой, уый тыххӕй. Тетӕ вӕрӕм конвейеры, но сӕ конвейер ласӕм, ӕвӕрынц, но сӕ джитъритӕ вӕрынц все. Комбинаты кусджыты арӕхстджын фӕллойы руаджы джитъритӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг вӕййынц хӕрзад. Банкӕтӕ рарӕх кӕнынц сӕ склады. Уым сӕм дыууӕ къуырийы сӕ хъус фӕдарынц. Искуы иу хатт дзы бафиппайынц, кӕмдӕр дзы уӕлдӕф кӕй аззад кӕнӕ та банкӕйы сӕр фаг бӕстон ӕхгӕд кӕй не рцыд. Уый сӕм тынг стӕм хатт ӕрцӕуы. Сӕ продукци сын алы рӕтты кӕй агурынц, уый йӕ хӕрзхъӕддзинадыл дзурӕг у. Фылдӕр ӕй аласынц Уӕрӕсейы цӕгатварс хаймӕ. Ацы аз хъуамӕ фӕзыной нӕ республикӕйы дуканиты дӕр. Хомаг та сӕм бафты Мӕздӕг ӕмӕ Ольгинскӕйӕ. Фӕлӕ сӕ ацы аз сӕ ных Кӕсӕг-Балхъармӕ дӕр бахъуыд саразын. Боны ахасты уавӕртӕ сӕ иучысыл атыхсын кодтой. Уӕвгӕ канд джитъриты куыст нӕ кӕнынц, иннӕ халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ дӕр сӕ рох не сты. Ис нӕм сӕрмагонд къӕлиндар, кусӕм уымӕ гӕсгӕ. Кӕнӕм дыргъӕй вареннӕтӕ. Давон куы фӕзыны, уӕд уыимӕ дӕр бакусӕм. Чысыл фӕстӕдӕр райдайдзыстӕм пъамидоримӕ кусын. Афтӕ цывзыйы цъӕрттимӕ дӕр. Раст Нарты хойраджы ад фӕкӕны, бауырнӕд уӕ. Дыккаг аз кӕнӕм уыцы куыст ӕмӕ нын ӕхсызгон у, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис, уый. Уӕдӕ туацъынӕмыгӕй цы хойрӕгтӕ сарӕзтам, уыдон дӕр фӕлхасгӕнджыты цӕсты сахадыдтой. Фӕстаг рӕстӕг ма нӕм ногӕй цы фӕзынд, уый у сурвых дзидза. Афтӕ нӕм каст ӕмӕ йын адӕм йӕ ад ферох кодтой. Мах ӕй кӕнӕм ӕрмӕстдӕр стуры фыдӕй. Ныртӕккӕ уал йӕ бӕрц чысыл у, уымӕн ӕмӕ йӕ хӕрдзтӕ бирӕ сты. Ссарӕн ӕй ис нӕ республикӕйы дуканиты. Беслӕны комбинат кусы 1960 дыккӕгӕм азӕй абонмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, фӕлӕ иу хъуыддаг ӕнӕивгӕ у. Сӕ продукци иннӕты хуызӕн уымӕн нӕу, ӕмӕ йӕ аразынц ӕрмӕстдӕр экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг хомагӕй. Фидӕнмӕ ма сӕм бирӕ фӕндтӕ ис. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуамӕ райдайой майонез ӕмӕ кетчуп уадзын дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕфсӕддон техникӕ цалцӕггӕнӕн куыстуат Омега Дзӕуджыхъӕуы 2002 азы йӕхимӕ хӕс райсдзӕн 200 милуан сомы аргъӕн. Уый тыххӕй агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад Омега-йы ныртӕккӕ фӕллой кӕны 70 адӕймаджы. 2002 азмӕ ма сыл иу уыйбӕрц бафтдзӕн. Куыстуаты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ саразын баст у стыр ӕфсӕддон заказимӕ. Ныртӕккӕ уал Омегайы цалцӕг кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ фӕндзайӕстӕм ӕфсады сӕрмагонд техникӕ. Фидӕны куыстуаты фӕндты ис ног лӕггӕдты центр дӕр байгом кӕнын. Ифтонг уыдзӕн бастдзинады кусӕнгӕрзтӕй. Цалцӕг дзы кӕндзысты уӕззау ӕфсӕддон техникӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Проектӕй разыйӕ баззадысты Уӕрӕсейы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министрады. Дзӕуджыхъӕуӕй хуыздӕр бынат та уымӕн зын ссарӕн у, фӕнысан кодта министр Шойгу. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты йӕ фыццаг хӕдивӕг Цӕлыккаты Руслан ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников дӕр. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хӕстӕ коллекторты ӕххуысӕй домӕн нал уыдзӕн. Уыцы закъоны проект ныффидар кодтой Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджыты арӕх фӕтыхсын кӕнынц ахӕм кусӕндӕттӕй. Дзурынц сӕм сӕ хӕдзары ӕмӕ чырӕ телефонтӕм. Фӕдомынц, цӕмӕй сӕ сӕ хӕс цӕмӕй бафидой. Фӕлӕ фӕстаг азты уыдоны номӕй архайынц фыдгӕнджытӕ дӕр. Арӕх ӕхца фӕдомынц, банкӕй хӕс чи нӕ дары, суанг уыдонӕй дӕр. Закъоны проект дӕр уыцы хъуыддагыл хуыздӕрмӕ сахадыны тыххӕй арӕзт у. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕхца бадомыны уаргъ йӕхимӕ райста, цӕрӕн хӕдзарӕн разамынд цы компани дӕтты, уый. Уыимӕ ма ӕхца бадомын сӕ бон у, коммуналон лӕггӕдтӕ адӕмӕн чи кӕны, уыцы организацитӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, исбон байсыны бар ис, тӕрхондоны цы уынаффӕ хаст ӕрцӕуа, ӕрмӕст уымӕ гӕсгӕ. Уый сӕххӕст кӕнын та йӕ бон у ӕрмӕстдӕр тӕрхондӕтты пъырыстыфтӕн. Фӕлладуадзӕн бонты Цӕгат Ирыстоны полицӕйӕгтӕ раиртӕстой фӕсарӕйнаг адӕмы ӕнӕзакъон регистрацийы 12 хъуыддаджы. Миграцион закъонӕвӕрд кӕй фехӕлдтой, уый тыххӕй хӕдзӕртты хицӕуттӕ ныр баййафдзысты ӕфхӕрд. Ӕнӕзакъонӕй ӕрфыссыны тыххӕй ис ахӕстоны суанг ӕртӕ азмӕ сбадын дӕр. Закъонхалджыты полицӕйӕгтӕ раиртӕстой оперативон-профилактикон мадзӕлтты фӕлгӕты. Хӕдзары хицӕуттӕ мигрантты ӕрфыстой иу ран, цӕргӕ та уыцы туристтӕ кодтой ӕндӕр ран. Ӕнӕзакъон регистрацийы сӕйраг нысан у ӕхца бакусын. Закъонхалджыты нӕ бауромы, закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕфхӕрд баййафдзысты, уый дӕр. Хӕдзары хицау иваргонд ӕрцӕудзӕн 500 000 сомы онг, ӕнӕзакъон мигранттӕ та ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Регионтӕн тагъд ӕххуысы ног хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ скъолайӕн автобустӕ балхӕныны тыххӕй радих кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Ахӕм хъӕппӕрис адӕмы рӕгъмӕ рахаста Курскы областы губернаторы бартӕ ӕххӕстгӕнӕг Роман Старовойтимӕ фембӕлды рӕстӕг. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны тагъд ӕххуысы службӕйӕн дӕр радих кодтой ног хӕдтулгӕтӕ. Ныр гӕнӕн ис, Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары уынаффӕйы фӕстӕ ма сӕ нымӕцыл кӕй бафтдзӕнис. Ирон бӕгӕны 2010-ӕм, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон конкурс сарӕзтой Францийы сӕйраг горӕт Парижы. Ацы видеокадртӕ нын ӕрбарвыстой Францийы цӕрӕг хо ӕмӕ ӕфсымӕр Наниты Захар ӕмӕ Марианнӕ. Мадзал ӕрвылаз расидынц завод «Бавария», республикӕйы культурӕйы министрад, традицион культурӕйы центр «Фарн» ӕмӕ Францийы ирӕтты ассоциаци «Алания-йы хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы 40 адӕймаджы. Конкурсы равдыстой ирон бӕгӕныйы фондз хуызы. Се скӕнынмӕ сын хойраг арвыстой Цӕгат Ирыстонӕй. Бӕгӕныйӕ уӕлдай ма конкурсы архайджытӕ сцӕттӕ кодтой ӕндӕр хойрӕгтӕ дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ сӕ сӕргъы завод «Бавария-йы сӕйраг бӕгӕныфыцӕг Ортабайты Зӕринӕ, афтӕмӕй хуыздӕр бӕгӕныйыл банымадтой Парижы цӕрӕг зындгонд актрисӕ Зӕнджиаты Верӕ кӕй сфыхта, уый. Уӕлахиздзау у Фыййаджы былӕй рацӕугӕ. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ 2017 азы конкурсы та уӕлахиздзау уыдис Зӕнджиаты Верӕйы чызг, зарӕггӕнӕг Кцойты Зариффӕ. Ерысы архайджытӕн завод «Бавария» йӕ номӕй ракодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ортабайты Зӕринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй Францийы хӕстӕй банкъардта ацы конкурсы ахсджиагдзинад. Амы цӕрӕг ирон адӕм сӕ культурӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕвзагӕн стыр аргъ кӕнынц. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ конкурс «Ирон бӕгӕны» 2019-ы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн уыдзӕн цыппӕрӕм октябры Дзӕуджыхъӕуы. Гергиты Валерий ӕмӕ Джиоты Вероникӕ архайдзысты «Белый пароход» зӕгъгӕ хӕрзаудӕн проекты. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад «Рес». Цӕвиттон, Ярославлы цыппӕрӕм августы ӕрлӕудзӕн туристон нау «Белый пароход». Уый сӕрмагонд гуманитарон проекты фӕлгӕты бабӕрӕг кӕндзӕн, цӕугӕдон Волгӕйы былгӕрӕтты цы горӕттӕ ис, уыдон. Балцы архайдзысты сӕ хъысмӕт зын кӕмӕн рауад, уыцы сывӕллӕттӕ. Балцы рӕстӕг сывӕллӕттӕ фембӕлдзысты зындгонд музыканттимӕ. Се хсӕн Гергиты Валерий, Максим Дунаевский, Анна Нетребко, Валерий Меладзе, Джиоты Вероника ӕмӕ ӕндӕртӕ. Горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидтис 1983 азы чи райгуырд, уыцы сылгоймаг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй дзы фесӕфт сыгъзӕрин цонгдарӕн. Цалынмӕ сылгоймаг йӕ куыстытӕ кодта медицинон куыстуаты, уӕдмӕ йын йӕ хуызын раафтид кодтой. Горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы кусджытӕ фыдгӕнӕджы уайтагъд рацагуырдтой. Разынд бынӕттон сылгоймаг. Фыдгӕнӕг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй сылгоймаг дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ӕрбацыд йӕ хӕстӕджы бабӕрӕг кӕнынмӕ. Хъӕугӕ уат агургӕйӕ бафтыд медицинон кусджытӕ сӕ дзаумӕттӕ кӕм фӕивынц, уыцы бынатмӕ. Куы никӕй дзы федта, уӕд сфӕнд кодта дзыппыты азилын. Ахӕм хуызы фӕхӕст ис медицинон хойы сыгъзӕрин цонгдарӕныл дӕр. Ӕрбауӕй йӕ кодта, ӕхца та бахардз кодта йӕхи пайдайӕн. Ныртӕккӕ сылгоймаджы ӕрцахстой. Цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Дыргътӕ, халсартӕ ӕмӕ дидинджытӕ транспорты ласыны фӕтк Уӕрӕсейы фӕкарздӕр кӕндзысты. Ныхас цӕуы паддзахадон арӕны сӕрты цы товартӕ раласыны бар ис, уыдоны нымӕцыл. Нудӕсӕм августӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацӕудзӕн ног закъон. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕ сертификаттӕй ласӕн ис ӕрмӕстдӕр халсарты ӕмӕ дыргъты фӕндзгай килограммтӕ. Дидинджыты бӕстытӕ та бӕрцӕй хъуамӕ ӕртӕйӕ фылдӕр ма уой. Уыимӕ дзы иуы 15 дидинӕгӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Уый хауы куыд багажмӕ, афтӕ къухы хӕсгӕ дзауматӕм дӕр. Амынд бӕрцӕй фылдӕр чи сӕккой кӕна, уымӕй бадомдзысты фитосанитарон ӕвдисӕндартӕ. Бӕлццонмӕ куы нӕ разыной, уӕд сын сӕ хойраг ӕмӕ сӕ зайӕгойтӕ байсдзысты. Фитосанитарон къӕлӕты бахаудзысты финиктӕ, инжир, ананастӕ, авокадо, гуава, манго, мангостин. Семӕ ма члауитӕ, алтъамитӕ, балтӕ ӕмӕ ӕндӕр дыргътӕ. Ивддзинӕдтӕ хаудзысты транспорты алы хуызы бӕлццӕттӕм дӕр. Хуссар Ирыстоны Гром ӕмӕ ма йӕм хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ тыхстысты, фӕндаг сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕй. Ныр хъуамӕ ацы уавӕр фӕрогдӕр уа. Цъинагар ӕмӕ Громы хсӕн фӕндагыл райдыдтой цалцӕджы куыстытӕ. Аразджытӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Кӕд ӕмӕ цавӕр уыдзӕн ног джиппы уагъд фӕндаг, уый ныртӕккӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Спайда дзы кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» ист кадртӕй. Громӕй Цъинагармӕ фӕндаджы арӕзтад райдыдта 2019 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй йӕ дӕрддзӕг у 15 километры. Адих сӕ кодтой цалдӕр хайыл. Фӕндагмӕ базилыны хӕс бабар кодтой паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспостройӕн. Ӕртӕ километры та дзы радтой Ленингоры цӕрӕн-коммуналон хӕдзарадӕн. Уыдон ӕххӕстӕй дӕр пайда кӕнынц сӕхи техникӕйӕ. Арӕзтадмӕ бӕрнонӕй йӕ хъус дары Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Василий. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ницӕмӕй тыхсынц. Архайынц, цӕмӕй сӕ куыст кӕронмӕ ахӕццӕ кӕной афоныл ӕмӕ фӕндаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ фау мачи рхӕсса. Базырдӕм бафысгӕ ӕрцыдис мӕнӕ фӕндаджы тыххӕй. Дорэкспостроимӕ ӕртӕ километр нынджы бахӕс кодтой мӕнӕ саразын нӕ коммуналон хозяйство дорожный служба иууылдӕр сты задействованный сӕ фылдӕр хай. Иумӕ размӕ кусын байдыдтам. График нын ис арӕзт сентябры кӕрӕттӕм. Уӕлдай тынгдӕр цалцӕггӕнджытӕ се ргом здахынц фӕндаджы нарӕгдӕр бынӕттӕм. Сӕ зӕрды сӕ ис дыууӕ метры онг фӕфӕтӕндӕр кӕнын. Уый сахаддзӕн фӕндагыл цӕуджыты ӕдасдзинадыл. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сӕм фаг ис. Зӕгъӕм, хуыр ласынц, хӕстӕг сӕм цы гуырӕнтӕ ис, уырдыгӕй. Куыстытӕ нын абоны онг бантысти саразын ӕвсӕртӕ километр. Йӕ разравнение мӕ кодын утафтач подсыпка дӕр мӕ 60-70 и 80 сантиметр юнджы калд шӕуы на наши природный материалӕй. Фӕндаджы ахадындзинад адӕмӕн ахсджиаг у. Цъинагармӕ Громыл тагъддӕр бахӕццӕ уӕвӕн ис. Стырӕй чысылӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ уавӕр кӕд фӕрогдӕр уыдзӕн, уымӕ. Фӕндагарӕзтӕм кӕй цӕуы Гром Цъинагар ӕмӕ тыхджын уавӕртӕ ӕвдыстам, кӕцы ран гыццыл куы рауарыди, уӕд-иу дзы трактортӕ дӕр нал хызтысты. Раздӕр-иу зылдыстӕм далӕ Захъхъортыл, кӕуылдӕрты тынг бирӕ рӕстӕг хъуыд, автобусы 6 сахат уыди. Ин алты цыбыр Даже сахатмӕ рдӕгмӕ легковойтӕ дзы до 40 минутмӕ дӕр хӕццӕ кӕндзысты мӕ тынг райгонд стӕм. Нӕ хицауадӕй фыццаг фарсасел чи кусы. Цалцӕгимӕ ма ивынц ӕрдзон донуадзӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Куыстытӕ кӕронмӕ куы ахӕццӕ уой, уӕд фӕндаг хъуамӕ дзуапп дӕтта тӕккӕ нырыккондӕр домӕнтӕн. Адӕмы та нал хъӕудзӕн рыг ӕмӕ цъыфдзӕстытыл хизын. Уӕдӕ зынгӕ фӕцыбырдӕр уыдзӕн сӕ балцы рӕстӕг дӕр. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕппӕтадӕмон наукон форум. Мадзалы сӕйраг нысан – хохӕй рацӕугӕ адӕмыхӕттыты традицион аивады нырыккон уавӕрмӕ ӕркӕсын. Конференци сбастой ирон композиторты скъолайы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы райгуырды 130 азы бонмӕ. Архайынмӕ йӕм сӕмбӕлдысты фӕндзай ахуыргонды Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстон, Украинӕ, Казахстан ӕмӕ Туркӕй. Се хсӕн композитортӕ, историктӕ, ӕвзагиртасджытӕ. Мӕнӕ ацы институты уыцы хъуыддаг дӕр ӕрцыди афӕдзӕй раздӕр, йӕ хъуыды ӕрцыди афӕдзӕй раздӕр. Еуӕд пайда скодтам Екатеринбурджы ресурстӕй ӕмӕ еуӕд баххуыс кодтам махӕн президенты, Уӕрӕсейы президенты фонд, кӕцыйӕ президентский грант кӕй хонынц, уый рацыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цалдӕр стыр мероприятийы арӕзт ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны, кӕцыты мидӕг Галаты Барисы ном уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кодтам. Ныридӕгӕн уал конференцийы эксперттӕ Галаты Барисы царды фӕндӕгты тыххӕй бакастысты докладтӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕ федтой киноныв «Фатимӕ». Форум ахӕсдзӕн 26 июлмӕ. Уазджытӕн ма сараздзысты алыгъуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Диссаджы абон нӕ, фӕлӕ знон дӕр уыдис ӕмӕ абон дарддӕр хӕццӕ кӕны диссаджы конференци. Уыдзӕни ам ӕмӕ нӕ Хуссар Ирыстон дӕр ацы конференци ма у баст музыкӕимӕ, ирон музыкӕимӕ. Уыцы фарстатӕ дзы алыг кӕндзысты бирӕ зындгонд наукон кусджытӕ. Ацы сахат та форумы уазджытӕ сты симфонион оркестры концерты. Дӕттынц ӕй Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы сценӕйыл. Оркестры дирижер Гугкаты Зауырбег. Концерт сарӕзтой Гергиты Валерий ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хъӕппӕрисӕй. Мадзалы архайы Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Дмитрий Семенюк. Зӕлынц ахӕм уацмыстӕ, куыд Нарты Батрадз, Утро в горах, Чермен ӕмӕ ӕндӕртӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Хӕххон аграрон паддзахадон университеты кӕфтыты ансамбль «Горец» архайы Испанийы ӕппӕтдунеон фестивалы. Йе сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ цӕуынц Испанийы фондз егъаудӕр горӕты. Аивадон къордӕн ацы балц ссис ӕртынӕм. Ӕрвылаз дӕр сӕм хуынды гӕххӕтт ӕрбацӕуы Испанийы сӕйраг минӕварадӕй. Ацы аз дӕр та Испанийы аивадуарзджыты размӕ ансамбль «Горец» бацӕттӕ кодта, зӕрдӕйыл чи мбӕлы, ахӕм аив концертон программӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕтӕй уӕлдай ахӕм хорзӕх Уӕрӕсейы сфӕлдыстадон къордтӕй никӕм ӕрхауд. Уый у аивадон ӕгъдауӕй ирыстойнаг артисттӕ сӕ къахыл фидар кӕй лӕууынц, уый ӕвдисӕн. Абон нӕ къухы бафтыд артисттӕ сӕхӕдӕг цы рмӕг систой, уый райсын. Кафынц симд. Залӕй сӕм сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕдзынӕг кӕсынц цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы. Ӕмӕ алы хатт куыд вӕййы, афтӕ та ныр дӕр ирон артисты курдиат испайнӕгты зӕрдӕты гуыпп-гуыпп ссӕуын кодта. Уыцы кадртӕ ӕвдисӕм сымахӕн дӕр. Ӕмӕ ма нӕ абоны программӕйы кӕронбӕттӕн ӕрмӕг. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм зынгӕ историон цау. Дыууын дыккӕгӕм июлы ӕгас дунейы бӕрӕг кӕны боксы ӕппӕтадӕмон бон. Спортивон бӕрӕгбон снысан кодтой 2007 азы. Профессионалон бокс у спорты ӕппӕты цымыдисагдӕр хуызтӕй иу. Истори куыд амоны, афтӕмӕй боксы уидӕгтӕ цӕуынц суанг Шумерты ӕмӕ Египеты замантӕй. Спортивон хъӕбысхӕстыл бокс банымадтой фыццаг олимпаг хъӕзтыты дӕр. Уый уыдис нӕ дуджы агъоммӕ 688 азы. Нырыккон хуызы бокс фӕзынд Английы ӕстӕсӕм ӕнусы. Олимпаг змӕлды райрӕзтимӕ 1902 азы бахауд олимпаг спорты хуызтӕм. Уыимӕ боксӕн ис цалдӕр хуызы паддзахӕдтӕм гӕсгӕ. Куыд спорты хуызы, афтӕ бокс уарзынц ӕгас дунейы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ спортуарзджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Нӕ бӕстӕйы дӕр боксы бон бӕрӕг кӕнынц дыууын дыккӕгӕм июлы. Уӕлдайдӕр та Мӕскуыйы. Сӕдӕгай спортсментӕ Уӕрӕсейы алы къуымтӕй сӕмбырд вӕййынц нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты Сырх фӕзы. Уым саразынц ерыстӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ бӕрӕгбонимӕ баст мадзӕлттӕ. Адӕмӕй дзы къух бакӕнӕн нал вӕййы. Уый уыд ахӕм хабӕртты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ма амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.